Yiwwas ad d-iḍal fell-aneɣ rrbeḥ, keččini tugiḍ. Ad iqcem Ṛebbi tafagurt-ik. Lxeṭṭaf ad tessafag ad d-imsigman akka wi. Nekk ɣileɣ ad kem-yeɛjeb lḥal. Taxfirt uqerru-k, acma tagergazen. Ad k-ččen waquqen-nni n telkit. Aḥbar-nneɣ ad k-yawi. Seg wasmi k-uɣ d amellal. D lḥif ara mmteɣ. Rǧu ad ak-mleɣ, rǧu. Nekk ɛuddeɣ ad tennerni leḥmala, mačči d urfan ara terfuḍ. Taḥemmalt ad k-tawi. Neɣ a leɛmer-iw lukan ad teẓreḍ acḥal les idées la ttjujjiqen di lmux-iw. D agejdur les projets i la m-d-heggaɣ. Dayen mɛuqeɣ-d. Ttkukruɣ ad d-iniɣ i medden sɛiɣ argaz. Uya d timɣarin n taddart slaqabent-iyi. Amek akka yiwet am nekkini? Iṣaḥ-itt-id bururu. Tizya-w yakk ṛwant zzhu d uḥewwes. Uqel pizzirya. S yixef-im ɣur-m ad truḥeḍ. Wi k-yennan nekk ay iruḥen?